أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين. فذلك الذي يدع اليتيم. ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين. الذين هم عن صلاتهم ساهون. الذين هم يراءون. ويمنعون الماعون. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Суратул МаӀун. МаӀун бохург Ӏеламнаха цуьнан маьӀна муха даьккхина? Иза луш йолу хӀума ю-кх, юхалург луш йолу хӀума цхьа. Мангал балахь, гам балахь, диг далахь, ей балахь. Цхьа оьшуш волу стагана ло-кх, масала, цу пайхамар заман чохь нах иштта хьал долуш ма ца хилла дукхахболу нах. ТӀаккха нах къе болчу хенахь нах кхета цуннашах. Нах хьолаш хийцаделча, тӀаккха цунах нах ца кхета. Юхалург луш йолу хӀума цунах ю-кх и маӀун. Иза аьлла кхуза Ӏеламнаха иза. ХӀара сурат дуьххьара, хӀара Маккахь доьссина суратех сурат ду, Мединате пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан асхьабаша хӀиджрат дале хьалха доьссина сурат ду. Ва сурате Ӏалашонашех Ӏалашо ю: بيان أخلاق المكذبين بالدين والآخرة. ХӀара динна, эхартахь хир болу бекхам а, хьесап а, и харц деш болу нах барий, церан гӀиллакхаш гайтар ю-кх хӀокху сурате Ӏалашо. ХӀунда гойту цо уьш? تحذيرا للمؤمنين, бусалба нах ларлур болуш, уьш хир боцуш, и санна ирча гӀиллакх долуш нах. وتشنيعا على الكافرين, оцу керста наха лелош долу хӀуманаш уьш, иза ирча хилар гойтуш, боьха хилар гойтуш, ледар хилар гойтуш. ХӀунда аьлча хьовсийша боху дуй. Аша дин оцу наха, и дина, и эхарта хьесап а, къематдийнахь вай гӀовттор хилар, и харц деш болу нах бац. Цара и харц дора аьлла шуна хала ма хета, шуна новкъа ма дан. И харц деш болу нах муьлха нах бу хаьий шуна, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ХӀара нах бу шуна, хӀара гӀиллакхаш долуш нах бу шуна уьш. И ледарунаш ю шуна, и дин харц деш болу нах. Амма гӀиллакх долуш, сий долуш, эхь йолуш, нийсо еш, дог цӀена долу стаг, и санна болу нах бац шуна уьш. И дин, эхарта бекхам а, хьесап а, и харц деш болу нах. И церан хӀун сифаташ ду, вайна гойтуш бу-кх АллахӀ Ӏазза ва Джалла. بسم الله الرحمن الرحيم аьллачул тӀаьхьа боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: أرأيت الذي يكذب بالدين؟ Хьуна вайзий, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Хьуна вайзий, боху пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и дин харц деш хилла стаг. Иза вайзий хьуна, боху. Цуьнан хьал хаьий хьуна, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. الذي يكذب بالدين. И эхартахь хир болу бекхам, эхартахь вай гӀовттор хилар, и харц деш болу стаг. Цуьнан хьал довзий хьуна, боху пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И ас дуьйцур ду хьуна, боху, цуьнан хьал, хьажалахь. فذلك الذي يدع اليتيم. Иза ву хьуна иза, эхарт, къематдийнахь гӀовттор хилар, хьесап хилар, цунах теша воцуш волу, и харц деш волу стаг иза ву хьуна, الذي يدع اليتيم, боху АллахӀ. И ву хьуна иза, бобер шен хьашт долуш, шен тӀедеанчу хенахь, и шога агӀор, и дӀатоттуш верг ву хьуна иза, и дӀакъахкуш верг ву хьуна иза. Лераме волу стаг, сий долу стаг, бобер, гӀорасиз волу стаг, бобер волу стаг, цуьнан тӀе мохь йоккхур бац цуьнан, и къахвийр вац цуьнан, и лоллар вац цуьнан. Амма хӀара вуй, Дин хастеш волу стага, и бобер шайн тӀедеъначу хенахь, и къахкуш, и човхош, и лоллуш верг ву хьуна иза, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ولا يحض على طعام المسكين. Кхин волу стаг вуй, цуьнга цо цкъа а ца олу, миска стаг вузве ца олу цо. Миска стаг вузве олуш вац хьуна. Миска стаг кхечаьрга и вузве, цуьнан гӀуллакх хьовсийла аьлла, и цаьрга дехар, кхайкхам беш вац хьуна иза. Ша мича хьожур вара и боху ду цуьнан. Ша а вац хьуна и миска стаге хьожуш, и кхечуьнга хьажа олуш а. Ӏарбоша массо а хенахь ма хилла, сий долу стага, иза комаьршаллий, яххьий, майраллий чӀогӀа церан мах болуш хӀуманаш хилла церан уьш. Амма гой хӀара, боху цо, иза эхарт хастеш волу стаг, кхечуьнга гӀийла миска стаг, меца волу стаг, и вузве аьлла кхечаьрга олуш вац хьуна иза, ша-м тешна вузур вацара цо, боху цо. Кхечаьрга олуш волчо ша мича дийр дара? Ша ца хьожий, ца вузо цо миска стаг, и кхечуьнга, цуьнга вузве а ца олу цо. ТӀаккха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀинца: فويل للمصلين. ТӀаккха цул тӀаьхьа боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: ма дакъазло ю-кх, ма сингаттам бу-кх ламаз деш болчаьргахь. Ма дакъазло хир ю царна. Муьлш бу и ламаз деш берш? Муха ламаз деш берш? Цу меттехь буьйцу цо. ХӀара мунафикъ нах, и олу нах бу уьш. Шайн хӀинца вай массо а хенахь вай лардала ма деза, вай кхера ма деза, иштта аьлла, фавайлул, фавайл бу АллахӀ. Ма дакъазло ю-кх, ма Ӏазап ду-кх и ламаз деш болчаьрга. Муха ламаз деш бу те уьш? الذين هم عن صلاتهم ساهون. И шайн ламазаш дац, и муха дича бен ца хеташ болу. Цу ламаз тӀехь, ламаз лардеш боцуш болу нах бу уьш. Муха дича бен дац цара, къобал хилча, ца хилча, шайн дан ма-деззара шен арканаш, шен ваджибаш дӀа а хӀиттош ца до цара. Шен хенахь ца до цара. Цхьацца бу Ӏелам нах шен хан тӀехьаьлча бен ца хеташ ламаз деш берш бу аьлла цара. Сингаттаме вац иза. Ша муха дича и ламаз, шен хенахь ца дича, цунна хан тиллича, царна ма дакъазло ю-кх боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Ма Ӏазап ду-кх царна боху. ТӀаккха и ламаз деш боцучарна муха хьал хир ду? Ламаз бен ца хеташ деш болу нах. Оццул АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна дакъазло ю бохуш хилча. الذين هم يراءون. И ламаз шаьш дечу хенахь, моттаргӀанна леладо цара и ламаз. Нахана ша деш ву алийта, нахана гойтуш. Делан дуьхьа ца до цара. Делан шен дуьхьа деш дац цара. Цхьаболчара нахана хьалха бен ца до, цхьаболчара чохь а до, нахана хьалха до, делахь а нахана хьалха деш дерг чӀогӀа ву цунна. Цунна а цхьа ял яц цунах. Ламаз Делан шен дуьхьа, Ӏибадат Делан шен дуьхьа. وما أمروا إلا. Цаьрга аьлла ма ца АллахӀа, цаьрга амр дина ма дац: إلا ليعبدوه مخلصين له الدين. Къаьсттина цунна шена Ӏибадат де аьлла. Цунна шена дин ша долу деза, АллахӀ цхьаьнниг бен де аьлла, иза бен аьлла ма дац цаьрга, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла вукху аятехь. Ша долу Ӏибадат массо а Делан шен дуьхьа хила дезаш ду. Нахана хьо гур варий, вацарий, иза бен хета дезаш дац хьо. الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. ТӀаккха йо боху. ويمنعون الماعون. Иштта иза ирча сифат долу нах барий? Дин хастеш болу нах. Кхуза юкъе керста нах а бохур бу, кхуза юкъе мунафикъ нах а бохур бу. Мунафикъ нах теша ма бац, мунафикъ нах тӀехула. ТӀехула шаьш бусалба бу бохуш, чӀогӀа керстанах лачкъийна Ӏаш берш ма бай. И цо кхузахь буьйцурш керста нах а бу, мунафикъ нах а бу. Мунафикъ нах эхартахь теша ма бац, теша балахь дийцарш мунафикъ нах хир ма бацара. Иштта нах бу уьш, и вай сифаташ дийцарх церан. Пис бу уьш. Кхечаьрга, миска бобериг хьовсуш бац уьш, писа бу уьш. ТӀаккха ламазаш цара бен ца хеташ до цара, нахана шаьш моттаргӀанна леладо цара, нахана шаьш деш ву алийта леладо цара. ويمنعون الماعون. И цхьа кӀеззиг уггар пайда боцу хӀума яц, юха ло аьлла цхьа веача гам балахь, дика далахь, жӀов ялахь, яй балахь. Иза ца ло хьуна цара, бах цара. Юхалург веана стагана. Иза луш бу оццул ледара осалонаш ю хьуна и дина харцдеш болу нах, и эхарт харцдеш болу нах. Цундела цара дина харц ду аьлла бусалба нахана, цхьа а, и нах бусалба нах дин чу ца баьхкинера аьлла, и нах бусалба нах цара дӀатеснера аьлла, бусалба нахана цхьа а хила цунна зен дац, уьш ледаронаш ю, ледарон уллехь хила оьшур дац. Лекха волчу АллахӀа оцу ирчу сифатех лардойла вай, лекха волчу АллахӀа, АллахӀа вай ламаз шен хенахь деш, и дин Делан шен дуьхьа лелийначарех дойла вай. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.